Hallo le Maasai airoroki intae, karibuni Maasai Nation channel pikiponu aimaki imbaa mbalimbali. Otu taaduo mairoro, otu mairoro. Basi bana, etii ng'ole live nikihomoita te TikTok. Nikipuo ina live taa nirowuaju naleng. Ore live enyewe ni mambo oldini imaakita tiatua jamii ormaasai ashu jamii e kiafrika te ujumla. Ninche ayieu nikimaaki nena baa tene amu irowuajata, irowuaja orpurkel. Eewuo apa oldini le kikristo atua irmaasai. Inepu irmaasai eeta eeta apa inkoitoi enye naiabudunye Enkai. Etii dii Enkai Narok, etii Enkai Pasinai. Kake kitapala nena atitin nikiponu duo ang'amu oldini le Kristo. Atiaka iyie, king'amu taata torng'amune le nchere eneitu ebolu Enkai iltung'anak inkonyek nikipuo maomonu duo ena toki metupuku kake kindim idim atarriata iltung'anak kumok naleng. Eidim oldini orng'amune torrono loldini aterreka irmaasai naleng. Ore ng'ole kitii ina live duo aimaki oldini nikining irmaoni loltung'anak mbalimbali. Etii lootejo ore nkuapi ormusungu nemiendeshita oldini kama nkuapi e kiafrika. Nejo olikae neme trust me mee irmaasai ake oopeny ata sininche nkulie tipati. Amu etii ng'ole meek nabo natejo eloito aing'oru e visa nalotie Marekani nejoki ng'otonye badala ya kuhangaika ino nkalo ormtumishi oji mikishomo aomonoki pitum ina visa. Nepuoi aomonoo iltung'anak midipa nelo nelo ake sii apong ina visa. Kwa hiyo nji ninye epuo aitau ina tung'ani kama ushuhuda ajo etii ntokitin nikipikita imani nemenare ninye pikipik imani orkanisa. Nee ore intoiwuo oltung'anak kumok hasa intoiwuo duo e kiafrika teniul ilukuny enye aapal intokitin apa naiaminito neponu aiamini oldini negol naleng, negolo lukuny naleng peyie piula. Mepal taaduo meton yani miula lukuny oltung'ani. King'ang'ania oltung'ani vibaya mno nepeno nepuku. Kwa hiyo ifundishita etolikio ng'ole iyiook ina meek irmaoni lenyenak ninye ejoito etii ntokitin kwa mfano nejokini oltung'ani eeta taisere mtihani kibidi piilo aisoma pitumoki aifaulu ina mtihani. Kake enitu ilo aisoma nilo aifeli ina mtihani meeta ninye ejo shomo agil magoti ometukurrata kiomonokitoi milo aifaulu ina mtihani amu itu isum. Ore entoki nikincho faulu mtihani tenisoma. Nitu isoma metaa ajo kitoomonokoki milo aifaulu amu metii miujiza. Nina miujiza taa nche enkae sapuk naarita iltung'anak amu kwanza egol maisha ninye openy etii duo ena umasikini ninye openy. Kwa hiyo teneponu iltung'anak eeta shidai enye mia mbili kasoro nelimulimu oltung'ani aitumia ororei le Nkai nkoitoitoi nijo ning'uraa nijo naitelelek maisha peno nina perukokino iltung'anak kumok nepuo arriare nkumeshin. Kwa hiyo nikiaku makini naleng aaku ore duo pamoja wo shida shidai nikiata nimikincho imani oldini miingilia sinye atua shidai ang perrek iyiook. Nelotu ng'ole olikae tung'ani otejo tiatua ina live kimaakita duo ina mada oldini njo kipuoito sero kaas oleta ilo njo kias hoo mikirura njo kinkesha aihangaika aing'oru maisha niking'oru mpisai tosero opikinang'aki nkituak ang etii nkang'itie ninche epuo aitumia toorkanisani nihore irmutumishini ejoitoi esadaka nejo irkulie mchangoni. Kwa hiyo inepu iltung'anak ihangaika tosero nenya enkolong nenya entii kake ore ina uchumi naapara aing'oru iltung'anak pitahe familia enye abaraki nemishirikishe nemeyau duo enkitok ushirikiano peyie pebarakini aibung ina mali neme nimitumiai vibaya kepuoi aitumia toonkoitoi nemijo nena nche ejo oltung'ani ore ena are elfu moja elfu tano elfu mbili emirieki amu etoomono iyioki peyie piilo aok naa eniok ena are natoomonoyioki nilo atum ena we ena. Metii emaisha nijo ina. Mataa makini naleng' aaku mikiruhusu oldini meeu aiwul iyiook mekure kira iltung'anak likiyiolo apa aajo kira. Orng'amunei torrono loldini elotu arreki irmaasai aitarruoki. Lelo maasai ake kulo ootabaitie ewuei netanchetie lenche nedol oltung'ani ishope kimaasai au eeta imasaa e kimaasai nejo olairerua ele tung'ani. Yoope. Enkaji e yieyio kaji kinkunita orng'amunei le kuna tokiting? Kainyoo mahusiano naata nankana irkarash lormaasai, musitani ormaasai, ilturesh o imani orkanisa? Kainyoo uhusiano? Tenajo doi kulo musungu ooutua apa oldini nkuapi e kiafrika, nji incho epoito aapuo irkanisani ishopito nkunyinyi enkano epeno nishopito iltulen. Kake miamini ajo etii mahusiano orkishopei orkanisa. Sawa sidai doi ninye orkishopei sidai naa sidai tenelimu iltung'anak lorkanisa aajo inchopote ntabaraki enkanyit duo irripitoi tine te matua nabo. Kake ore mfano naapara aitau oltung'ani ojo tininchopo kimaasai au tininchop inankan ormaasai naa eng'oki. Kinkoseita naleng. Kinkoseita naleng amu milo ng'amunei epikitai ele dini toonkulie tipati. Kipikita iyiook orng'amunei lang oopeny lemenare. Eyieu nikiaku makini oo matumisini o mudai ang. Etii enkijiji nabo nemaiput enkarna. Kaata nji inyototo oltung'ani tadekenya neoki orkanisa amu ejito etii enkomono. Nji eoki iltung'anak ewuon ninye itu eoshi nkishu lohok aakwet orkanisa labda meyiara ninye indaiki oonkera nepuo ai spend aitumia iltung'anak entadekeny pookin torkanisa amu meomoni hoo nikuni inji. Nji emikidolta aajo nji kihaributo emaisha ang halisi nikitii tenkarna orkanisa. Nji kihaributo maisha ang halisi nikitii tenkarna orkanisa. Eetae ninye oshi nkituak ormaasai ajo epoito epikita mapokeo orng'amunei lorkanisa kama ilewa lormaasai. Kumok ilewa lormaasai naleng lemipelekeshita irkanisani. Kumok ilewa lormaasai lewuon aa keeta ina nayiolo ajo ore orkanisa epuoi ake duo aomon Enkai te muda naje esaa nabo saan are nidipayu. Nchoo epegiroo saan are mekure orkanisa ilo. Kake eng'orr ake ore tooltung'anak amaa nkituak onkera ewuon nitumiita mudai enye vibaya torkanisani. Lemaasai kinyorr pookin Enkai nikiyiolo pookin ororei le Nkai. As a matter of fact shilo irkanisani inye iyiok kisumare nkulie. Meeta orkosa orkanisa, meeta orkosa ororei le Nkai. Pookin enetii oltatiso orng'amunei enikunita iltung'anak eng'amunoto ilo kanisa o ilo rorei le Nkai. Tining'amu vibaya aitarruoki omikiteng'eraki uchumi ino, niking'eraki familia ino, niking'eraki endesturi ino we mila ino niishiyie ilarin pookin, ninewueji epukunye oltatiso. Metii oltung'ani oiba mamboi e Nkai ashu mamboi orkanisa kwanza erikorito nkera, ereriorito nkera, ishorita nkera enkureto fulani kwamba eureyu nkera ataas intokitin torrok amu eure amu etii Enkai etii elikitoi kulo omon le Nkai torkanisa. Ifundishita maadili. Kake tinimpitiliza inewueji aaku intumia muda vibaya nisadaka nimiya kasoro nemeeta iltung'anak inkasin naingisakita mpisai abaraki. Meeta iltung'anak mpisai inkasin naingisakita mpisai abaraki kake nchoo mpaka sadakani ong'uan. Tayiolo oltung'ani elimit, tayiolo musho ormusugo lino ajo ngapi kiruhusuto ntau. Mintau ontau entoki nilo ainyang'akinye nkera empuka amu kijokito oltung'ani oitashekito labda sadaka tinintau nikiponikini. Imani, tiniamini ajo kiponikini toomoniho ninye tintau ina sadaka niomon Enkai nikincho engolon nikincho mpisai. Oltau loltung'ani etii orkanisa we nkirukoto ino. Moo oljengo, moo enkalo ormuchungaji oloito aireu, ncho ake duo erikorito lelo. Oo ninye entoki torrono naleng taata nji, netaa nji erikorito iltung'anak ilarikok lorkanisa lemeeta uelewa sapuk tookuna tokitin. Kwa hiyo nje itumita sinye akili enye weng'eno enye naata aiendesha ibada niendesha mambo yorkanisa. Hatari ina toki naleng. Hatari amu opinion lenye itumita oltung'ani aitoo orkanisa mee nchere isomeo mambo ya bibilia ometayiolo ajo kanyoo elimiti, kanyoo ejo naa kanyoo mejo, kanyoo ichanga naa kanyoo michanga. Njo eesita te mazoea. Nerukoki irkulie tung'anak atua engumoto meyiolo ninye sininye tenkae saa ajo erukokito. Kwa hiyo muhimu naleng pikiyiolou ajo kai kinko irng'amune kuna tokitin. Sidai imani, sidai orkanisa, lakini kai inkunita orng'amune lilo kanisa. Entoki nikilotu arrek. Matejo taa ninye labda nji inepu oltung'ani ejoito etii ormutumishi otii enetii eyieu kila jumapili nina lilasa ihora amu nakata kining'o Enkai naleng. Kining'o Enkai tenkaji ino. Indim atudumu enkiti toki nikinang'akini iyie labda nkera inonok pitumoki ainyang'ie sukari, nidumu alo ajing'aa mpikipikini ongarrin asuj oltung'ani enetii peyie piikilo aomonoo ijo naa enakata ifanikisha mambo inono. Metorrono enkomono kake iomonisho dii iyie openy kwanza. Iomonisho dii iyie openy kwanza naa enche ake duo integemeita oltung'ani. Akati ejito ninye orbibilia openy edia oltung'ani oitegemea olbinadamu. Excuse me. Metii oltung'ani oidimu aitegemea olbinadamu mwenzake nifanikiwa asilimia mia moja. Akili ino o imani ino we Enkai ino ninye nikintopok. Ilo orkanisa kama esehemu e maisha kake milo kama ewueji nikipuoi aitumia iyie au ewueji nilo aipotesayie muda ino au ewueji nilo aipotesayie orkuak lino likintubulunyieki nikitoriko iyie ilo kuak maisha ino pookin otaa oltung'ani mzima taata. Nilotu ake duo aning ewueji najoitoi ewueji naje orkanisa nipal intokitin pookin sidan nikifundishakaki apa nikintubulunyieki nilotu ang'amaa orkuak lemilo tenkitumiata tenkitumiata orbibilia. Etii iltung'anak oitumiita irbibiliani vibaya. Etii iltung'anak oitumiita orbibilia tentorroni aaku ore duo ina toki nasira nelimu ninye tolikae limuni lemilo naa onare pelimunyieki. Mara taa nanu mchungaji amu mara kake ata uelewa naitosha payiolou ajo kanyoo airorita tenewueji. Matabarakiti orng'amunei le kuna tokitin ng'ejuko. Matabarakiti orng'amunei lorkanisa, lorbibiliani, ata ole elimu, ata ole utandawazi, matabarakiti. Ntumia oltung'ani akili ino nikitoiwunyieki piiyiolou ajo kaimita. Miruk ake duo mikimburusai ajoki maima enaalo, hoiye maima enaalo, etii enkoye enaalo, maikuna inji. Mataa makini. Pemekibaya ewueji nikintumita mudai ang vibaya, ore naa ina muda enaata kintumita aasie nkulie tokitin naingizaki iyiook nkipatoni e maisha pikimbadilisha maisha ang. Mikinkubali sii mitumiai iyiook kwamba ore duo enkinyi toki pookin niata neeku iyie nche ilo ake aitau pookin basi niton miata toki. Mikiponiki toki tinewueji. Mataa makini. Sidai ororei le Nkai, sidai orkanisa, kake itegemea ajo kai inkuna orng'amunei. Tining'amu aitarruoki, nikirrek abaraki. Nirrekita naa irmaasai lang. Amu etaa ninye epal iltung'anak imarii naitautuo peyie pepuo ake duo aipotesa mudai aasujsuj iltung'anak lorkanisa. Apuo iltung'anak opuo lorkanisa orukuruk inkang'itie nitau nkuti kikundini kiwarie badala irurai nepuoi aikeshakesha aikesha ore ilo mkesha miyiolo ade sinye entabo naitau. Miyiolo ade sinye entabo naau lelo mkeshani le kiwarie. Mataa makini pia ewuei nikiruhusu nkera ang mehomoita. Mikipal ake duo nkera ang peepuo ajoki etejoki ormtumishi oewuo enaang ikesh tormukesha inaalo. Mataa makini onena tokitin amu ore kulo musungu okitii apa yiok oldini meesita ninche nena tokitin. Mepuoito ninche mkeshani kiwarie, Mekusanyita sadakani mara nne, Metoni zaidi osaan are torkanisani totonieki naleng esaa nabo wenusu, esaa nabo wenusu inkeek tolo totonieki ilo naleng. Ore irkanisani kumok esaa nabo ake. Paa kaida etiu iyiok pikintaarita iyiok piking'amuta iyiok kivingine. Kai kinko ntae iyiok pee kiyieu iyiok niking'amu orng'amunei le nchere errekita iyiok, errekita iyiok mikiyiolo ajo errekita iyiok. Sawa swala le imani kake ore kama imani mataa makini enkaji e yieyio. Mataa makini orng'amunei lorkanisa. Matayiolo ajo etii Enkai naitawuo iltung'anak pookin kake mikiruk sii mitumia iyiook iltung'anak oitaaritua orkanisa orbiashara. Etii dii iltung'anak laa ninche itaaritua orkanisa biashara. Kikusanya oltung'ani iltung'anak nelotu alejilej akenye ajoki tenaomonokita nitum ena, tenaomonokita nitum ena, noto toomono openy amu itum nena tokitin amu itejo ore imani erreka oldonyo. Basi teniamini ajo itum tenikiomonokini, pasa duo itum tenikiomonokini olikae tung'ani hoo duo teniomonua iyie openy kamaa iyie niton te nyumba ino ninken kutuk niomonu Enkai ina toki niyieu. Badala nilo aton aiteseka tenkaji tewuei nemetii dii ninye tenkae saa usalama barake. Nji inepu nena kituoni naapoito aomonishore nchere ebana iltung'anak orkujita. Wata matatizoni mia kasoro masikini. Elejitae aajo nyaaki totona, nyaaki totona. Nemirr oltung'ani enkiteng' nabo, nemirr eniare, nemirr eneuni ejoito ake eomonokitoi eitu eidipi eitu ake itum huduma, eitu ake itum huduma. Ometisila aiboo oltung'ani. Ncho esilita etii iltung'anak oosilita inkang'itie kwa sababu oltung'anak oojito ilaisiayiak ashu watumishi oopoito aomonoki iltung'anak. Majo nanu torrono enkomono sidai kake etii enkomono nalo aitodol oltung'ani otejo tata nchoo arrekita ena kainyoo dii enya enkerai inyi baadaye. Nirrinyo te kurum, torrinyo dii te kurum, torrinyo keon tenidol ajo ore ena toki etii entoki najo intuition, inining'u entoki natii atua oltau lino o elukunya ino. Ijo ake piidol entoki natii atua elukunya ino oltau lino kijokito this is too much mee entoki sidai ena. Inining'u ina toki amu kirikorita abaraki. Tapala inewuei teleliari. Tena teleliari bila mirorita. Kwa hiyo enkaji e yieyio, ore iltung'anak oiro ilomon lijo kulo iltung'anak oijali enjamii enye. Ore iltung'anak etii iltung'anak kumok lemedolita mpointi pira aiko inji amu ninche edol aajo kwanza orng'amune lolimuto ajo kaikunita iltung'anak. Etii iltung'anak laa enira aiko inji naa enchere nikijajini aajo oo kanyoo sii ina empagani meyiolo mambo e Enkai nyoo nyoo. Ore kabla itu ijaji oltung'ani likironyita tetema nining'o lelo omon oojoitoi. Je, etii ukweli atua enaa metii? Oo petii ukweli izingatia amu kilo aret. Pemetii ukweli basi nipal. Tapala mipang'a. Kake ore nanu entoki nadolta tenewueji, kamaa ara enkerai ormaasai naishi toonkuapi ormusungu tena muda, adolta tofauti sapuk naleng. Nadolta orng'amunei loldini eloito arrek enkaji e maa. Emurruto enikiranyaki Enkai, emurruto enikias intokitin Enkai, kake teniking'amu aitarruoki nerrek iyiook. Metii oltung'ani ojokito tapala milo kanisa, metii oltung'ani ojokito miruko ororei le Nkai. Kake kai inkunita orng'amunei, kai inkunita elototo ilo kanisa? Entoki nikiret tenaa kentoki nikirrekita. Todolu amu iyata nkonyek, kinchoo Enkai oltau nikincho nkonyek. Todolu kuna tokitin o piidol entoki ajo ivukita mipakani, epukuto tormustari lonare nai peyie pitii teleliari pemirrek keon toontokitin naautai. Mikimitiki tenilo kanisa te muda dorrop, tenintawuo sadaka enkolong niata wenkolong miata nipal, mikimitiki mahusiano ino we Nkai. Amu ejito ninye orbibilia openy meyieu Enkai mpisai, oltau lino eyieu. Kwa hiyo nchoo Enkai oltau lino nias intokitin pookin sidan, miinyal oltung'ani, tonyora irkulie tung'anak kama ina ninyor keon ino. Tokor duo lotii shida tenitumokito. Nena enkasin Enkai, nena tokitin irriwakita iyiook Enkai mataas. Kemaa enche epuoi aitumia mudai ang pookin, uchumi ang pookin, niharibuni orkuak lang lormaasai pookin aajo mintoki aishop nankan ormaasai ashu imasaa ormaasai amu ing'oki. Aapuo aitiaki duo iltung'anak ootupukutuo tosero otupukutuo nejo kira iyiook ilwatumishi. Miyiolo ninye eneing'ua ilo tung'ani olchimbuko lenye nilo iyie aenikino. Tishila eniim. Mincho oldini kimpelekesha amu ntokitin ng'ejuko kuna tiatua jamii ormaasai. Nerrek iyiook tentoki ng'amu abaraki. Nawapenda na muwe na siku njema hapo. Take care.